Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Today simenyiwe lusapho lakwaNgqwebo ngapha kumhlaba waseTsomo. Basimema kumgidi wonyana wabo onguNikilitha. UNikilitha kuphela kunyana wabo abanaye. Kathi ke thina sibizwa singezi. Siyazithanda kalo ndawo ezineziyunguma. Le veki ke umushe wethu akekho. Isitulo sakhe sishushutyezwe nguThembisa Mdoda, ungumuntu owaziwayo kakhulu ke. Uza nalanto ke uThembisa nalanto nalavavavum. Ibudget yalo mgidi ke ibisithi 300,000 rand. Uye wothuka kakhulu ke usisithembisa ekhuza uba ngumtshato nalento. Sathi thina hayi sisi oko nathi sakhuza. Usuka ku-episode 1 bonke aba bantu benza le migidi abaguduli. Masidibaneni ngomso man, masidibaneni ngomso. Ungaphoswa abapleni ukolusa kulo nyaka ndinicebise. Sondelani bantase, sondelani nencwadi, umuntu asondele nencwadi nepeni nizothatha ii-points. Imigidi ingathi seyinyukile izinga lemigidi lonyukile. Masithatheni ii-points kwaba sebesolusa ze singenzi imigidi ebandayo. Until tomorrow, do not forget to subscribe. See you, ndinithanda. Bye bye. Namhlanje simenywe lusapho lakwaNgqwebo. My son is the only son. How are you feeling? Ndiyakhala ngokhala. I know that my dad will be proud of me. Nyana Miyabuya, it's a big deal. 300,000. Ngumtshato nalo? Ndifuna ukwenza into engazange yenzeka eTsomo. Giddy Mom Sundays at 6 p.m. on Mzansi Magic, the home of local.